Sunday nilhah hin, nilhah pha ti di tan, ti nilhah langkai jong hi tan. Tua hi ka umna hi le, S Phailengkot vangkho ahi in, tua hi lai in hi ve uvin lang, na kihal lou lah a, tua chulai a um u Lun. Ama hi pachat mong mong hi. Gal sunga dinga kinungle lah a cheng masapen hi ding ahi. Na hello, hung loi tong hello. Hung ta dim, hung ta dim ta. Hung ta, hung ta. Hung ta, sei ti na thu na kidam pon te. Ama hi tua hi cheng lut hi tan, pachat mong mong hi. Ama hi, Lun, ningkum ta chu na na um na. Ningkum lang pia um ahi tan, tua hi khosunga dinga acheng lut masapen, gamsung kihal lhah jou nunga dinga akilo lut lai a jong acheng lut masapen ama hi record ahi e. Eimi sunga dinga record hi mei thei ahi e. I lai ka umna mun hi kihal lha, tamjo kihal lha ahi tan. Na Lun, na sa na mo na i nung lut na hi. Nom e, nom e. Ama hi pachat um dan hi, suti jong chi lou, golhang ho dinga kihil na thei khat hi. Eiho dinga kihil na thei tah ahi in ama hi. Ga sei dinga chu mun chom chom a loi le pai volunteer hihen lang nam sepai hi jong le ama hi suti nei lou hi, hitia in nga a, bu le me ho hona ei kithopi uva volunteer mong mong volunteer kiti chu ama bang hi ti hi di ta a. Bu hon a kah kum le bol thei thei bol. Lun, i nung lo lut chung uva kipa thu khat ve a sei tong o, nang jong. Keiho chunga khat ve a sei tong o, ken nang chunga kipa thu sei ta. Keiho chunga khat ve kipa thu sei o, lungset te. Sei o. Ka kipah in. Ka lunggel a chu hitabanga hi kinung chen lut thei lou di tam ti hi kana gel ahi in. Ahinla Pathen lungset in, Pathen kithopina jal in, nung che na thei, nung chen lut na thei, akinei thei jeh in ka kipah in. Golhang ho le, chule volunteer ho le, nam golhang ho jouse chunga jong kipa thu kan phong in, chule lhang sunga lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kan phong in ahi. Kipa mong mong na hung che phei tau te tua hi. An nia ka che phei diu hi tan, chomcha khat ahi in. Tamjo hi kihal lha hi tan, umna hi. Hiti ho hi lai ho hi talangpi a hung ki um le le a. In ho jong lhangpi a suhtheng thei thei chu lang ho hi ve leu chun na, lang ho hi. Khul bet bet gam, ama in vang hi. Ama in vang kisuhtheng sel, asung ho jong kisuhtheng sel. A in hi, golhang ahi nalai e, heu Lun hi. Pachat um tah hi. Nampi a dinga, kipin va mama jeng khat ahi in. Ho, kate. Tuni go zum se sun um. Lai ho hi in kihal ahi tan, akihal ho hi bon a kihal lha lou man khat ve. Na hin vetsah uving kati uvin. Kichin nei, kichin lou vang khat ve. Chua hi kihal lha hi tai. Fuck you. Meitei Arambai Tenggol. Chua hi hi in, hiti ho hi ahal lha uva. Meitei te kisah sah nai ve uvin lang. Hiti ho hi thil asuhset deu. Ahal man lou chu lang hi thao kichai lang u hi tan. Athao kichai lang a. Ahal u hi tan. Lai mun a ka sei banga U Nehmang, alol atan uva. Chuta jong le, alol jong kitan, atahsa jong khan ahal lha uva. Piece piece a, abol uva, ahal uva mun na mun u chu ahi in. Anoi lang khu ahi e. Ipi ham bro. Ti dan pa chu ipi ham. Khosung veng sung hon, chomkhat nan sah ta dim ving ka ting. Chua jong hi ahal lha uva, me thao kichai na lang hi tai lang hi. Hichi hi gam kilo chu. Na gilkel tauva. Kel jop nailou ha. Lai ka noi la noi ka phat dim nge. Chu hi kihal lha hi ve uvin lang. Live mong mong a kan so hi. Chi, ibola. Eiho hin PR jeh hin imo kichat chat uvin. Gamsung ho ve uvin kisutheng thei thei kisutheng a. Tua hi nahung kile uva gamsung a. Ei ha, lau hi nom tah na kisutheng kit ta hi la. Chi ve uvin, tua hi go le dai kai noi a genthei hahsatna tin cheng tampi thoh jou nung uva. Ipi dia tua PR hung lhah le i lungmo neo neo va. I kisuh kichat va kitilkhouna tah sanga, i kisuh kichatna joh i bol u ham, hiche ve uvin. This is S Phailengkot village. It was already burned down by the Meitei militants on 31st May 2023. Meitei militants Arambai Tenggol, UNLF. Revenge will be back soon. This is the place where our brother, our elder brother Nemang was killed, and if the Meitei militants and UNLF, Arambai Tenggol and all, they cut his necks and burn and cut it, and cut his body into pieces and burn, and they burn his whole body. This is the exact location. Here is the exact location. Here. Chulai mun hi, hi e. U Nemang kihal lhahna mun chu. Arambai Tenggol ho na, mahung lut ho chun hal u ahi uvin. Che ve uvin. Chulai hi atamjo hal ho, asung lang ho atamjo asuhset u ahitan. Hita hi. Suhtheng thei thei. Kisutheng ahin. Noi lang khu ha che le, noi lang tamjo kihal ahitan. Jeh a chu. Live momo a kahin vetsah u hin koima chan gel khel hih uvin lang. Jou khat le. Kicha tija um khat tin, hoilai khu ham S Phailengkot ahi e. Chule church office building project nanei u chu ana sa uvin. Gal le tol jeh in ajom thei tapouve. Hiche hi in, chu hi ve uvin. Lampi hoi ve uvin, nop dan dan khu. Hiche i gamsung uva chulai hoi khopi i sem lou uva, khopi lang i dal dal lou le. Iti i gamsung soi khopi sohdoh ding ham. I gam u hi ve un, nop dan dan hi. Alen a len hi. Tua chulai mol kimu jui jui khu hitau khu i gam u chi chin tin lang au chi chi pe pe a. Chilang pe au chi kit na. Chilang au chi kit na. Chomkhat lai ka ong in tin jou phat lang pe au chi kit na hita khu ma hi in. Gamsung nom mama jeng in, hiche ahi e. Chomkhat la mei hal hih uvin ati uva ka hal tho tho na mun ho chu ahi in. Okay, okay. Chi ho hi ve uvin in ho hi apha pha hi. Hida in la asung hi akichipna gan uva hal thei thei a hal lhah phat uvin upai um tapon. Hahsatna mun gam hitan. Hijongle, hahsa jongle, ibola i lungneo diu ham. PR ho hi chance lahna i nei diu. PR sunga i gam le go i nung lolut diu. Haosan jong gam mun dinmun hi mipi jong na pe diu. I kihop dil dil diu. Chutah le khopi i sem diu. Khopi i sem chu nang jao louva kei hing thei lou, kei jao louva nang hing thei lou. Nang jao louva khochaga jao louva kho kisem thei lou, haosa jao louva kho kisem thei lou. I kihop to dil dil diu. Kicham dil a i um diu. Gam le go ho hi i sem pan diu ahitai. Hiche veu tin. Hiche hi ve uvin. I gamsung hi te, hi tip. Hi jat. Hi jat ho hi kilodoh ta a. I dia i lungneo u ham. A chen thei phat hela khopi i sem diu, i galmi teu i sem chai phat le tu dinmun phat na thil alhun sunga hi i bol diu, ahung uva hile ahung dungjui uva i kidilpi diu ahi in. Hiche hi ve uvin. Hiche hi ve uvin. See this. Incoming call from Kamchanglen Hema Chingdai identified by Truecaller. So sorry. Macha hung hi be jing o. Incoming call from Kamchanglen Hema Chingdai identified by Truecaller. Che live ka bol po po le. Hung kha tete ji in na gel them uvin lang. Hithei hen lang hung son jong ama, nop ama chen in mun chu pata pi doh le. Hiche plan chu ma hi in tu dinmun a hi. Hung kigong ding ahi in. Gamgi nga ho a kona jong ka nu thei thei a. Ve ve. Anom a, anom hi amol alhang. Amol alhang hi ka chon chon jing uve. Hiche ve uvin. This is chief house na. It was already burned down. This is Kuki land, a land of peace. Hi ahi bou ve. Choi ve uvin. Choi hi be uvin lang hi uvin. I gam le go ho hi banga nom ta a. Eiho, i jam jam uva khopi ho, khopi sem sem uva, haosaho jong kigeldoh na nei uvin lang. Tua sanga i genthei be nom uva ahile, gam le go hi i diu. Tua sanga nomsa jo taute i tiu uva ahile gam le go hi mipi jong thanei neipi diu. Alen di kichu lou diu. Mihem hi i neh, i kin neosah masat le kilen ahi. I gam u hi phatecha kan vetsah ahi. Hiche khu hi in, tua i gamsung u lang, Langmol kom langchan gei eiho gam ahi in, i gamsung u let dan dan chu. Chutah jongle langchan gei khu eiho gam ahi in. Jangkei khat na langa pat a jong hi Koubru kimu ahi tan, Koubru mol khu. Hiche kimu ahi tan, i gamsung u hi. Hiche ve uvin. I gam u hi. I chan a nom hitam. Na pohnat lou ham. Idia tua thil a hung so mana, hung so tai ti mana eiho. I mo kichat chat uva, i kisuh tijat uva. I nopcha bep uva, thu i sei uva hi ham. Gamsung dinmun ichan i lodoh u tam, ichan hahsatna i to hitam. Hiche lainatna nei puma sot tah i thoh u hitan, tua jong hi i thoh jom nalai diu ahi. Kum ni, kum thum, kum nga, kum gup chi jongle khatvei tengle kiladoh thotho ding ahi in, lungneo pou tiuvin. Hiche sunga chu ahi thei thei na i um diu, alampi pi ijakai hung um ding ahi. Chua hi ve uvin. Asung hoi suhset deh deh u hitan. Anop kai boi mol le lhang chu. Anom anom ahi mol le lhang. Haosa gam ahi toh. Ka khantouna lhasam ding koi pil ding sa helou ding haosa gam chu. Adih e. Hijongle town sunga haosa ho umna sunga patta kipe a, in building kisa ho jong hi geldoh jap jap jing ahin. Haosa ho jeh a hi tampi mitmona um jongle, direct nga hi kihoupi thei thei na kihon kahung kiphong hijongle lai social media direct nga seidoh theilou ahi in sopi na gel khel hih in lang. Kihon alampi pi gon thei thei a kahin gon diu, seituh thei thei a kahin gon diu ahi. Ajeh chu tu dinmun a amaho jong kiletsah thei talou diu. Ahung kiletsah uva ahile dihlou ding hitan thil ijakai hi. Surrender to tho. We are not going to surrender. Noi Meitei lak ready. Noi direct da. Hal, nasasu Kukiland da leirakgani. Noi hangani wakhandu khanganu. Eiho hi ijat na kisei vanga mipi jong imit mong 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 u ahi e. Thengtah se tua imuchi kitu ho hi kisei hen lang hile. Haosan muchi ho ikitusah na diuva haosa na dihlouna. Khuchaga in lou lho dile. Thil na la u, sum na la uva. Lampan na kila uva. Jou teng chule, alhou kit hon, ipi ti na lho kit tauvam tile, lou na lho kit uvin, lou na lho kit uvin, nan la aga amu nan ladoh uva, nan kijuh thei phat ule, khopi sunga in mun ho, lou mun ho na kichoh uvin, igam sung na lou bolna mun ho chu na sem nom pouvin, hiti dia hi igam sung khangtou lou ahin, haosa bou eimo ding ahipoi, mipi jong imit mo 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 u ahi. Hijeh a chu ikibahchat u ahin, tua ikikhel phat u hi, ibonchauva ikikhel diu hi. Alampi alou phapen ahin. Hijeh a chu koima chang kioimo to tapou te, kioimo tona um ahin. Kioimo tona hi ibol a le khantouna jong lhasam ahi e ti hi sumil pou hite. Chi hitan, agam mol ho kho veuvin, anom mong mong jeng, anom mama jeng e. Tu dinmun a hi mun tampi hi kavil jou poi, hijongle aban ban lang le. Pathen lungsetna, eiho chu, ipi ti sei le, igam le inam huhdohna dinga kipedoh ahin, hijeh a chu igamgi ho jong ven thei thei a kiveng ahin, hijeh a chu hangsan tah a ipan phat uva ahile, hangsan lou chu, hangsan tah a pan ilou uva ahile, hangsan lou chu, aga um teitei ding ahi e. Hijeh lungneo pou hite. Tua so hi veu leu chun ai mu. Anom anom thei hi. Ban ban jong le vet ji diu ahin. Chulai in kisuhtheng, i pau hi koi hi diam. Ka mu nom in. Kin, hiche lai koi in chan hi vang ka he pon. Pachat na pi lou ham. Ahung a in mun kisuhtheng hi. Hiche ve un. Hiche hi ding ahi e. Eihon ijat na i, mipi jong i mitmo na jiu chi. Eiho mong mong i mitmo hi ve. I gamsung u lut thei hi jou va jong suhtheng a, in mun beh kisuhtheng a. Ahilou va ahile khopi sem thei ham, ipi ti sei dam, haosaon jong na gel diu. Lamkai hon ijat in CSO lang hin ijat in pei jong le haosaon na lung na khel lou va ahile ijakai machal na um lou ding ahi. Chi ve uvin chulai a in mun kisuhtheng. Pachat um mong mong jing. Hiche ahi in, hitia i hung diu, in mun i kisuhtheng diu. Khatvei le khopi in janga planning um ahi in, tua hi alampi pi in, exact chat chu kisei pon tin, planning um soh kei ahi e. Hiche ho hi ve uvin, i gamsung. In ho jong hi ha. Chulai ka vetsah ban ha, chulang i gal langa khu. Chajang dihsat khu. In tamjo gep sih na lhau hi. Lampi chu ve uvo. Chulai kei kana vat theng ahi, chulai mun hi. Lai mun hi. Kei in mun vang ahi pon, tamjo hi chule. Mo um sang tia kana vat jiu hi, chulai. Ana, lagi kham kin lai lo. Na kilhau ha. Lampi ho jong hi ve uvin na nom a nom hi. Eimite khantou ding dei vang vai lampi ho vet thei thei hilou. Hiche lai jong hi kei toh Minthang in kana vat ahi in. Kana vat theng hon ahi. Loi le gol teu toh kana vat thei thei in kana vat uva kana suhtheng. Nge dam sel sel u ti vai.